Smaeser, croeso I Grochan Disney. David dwi. Ac April dwi, dau ddysgwyr Cymraeg da ni. A dau fan Disney da ni hefyd. Mae ein penodau ni'n berffaith I ddysgwyr a ffaniau Disney eraill. Ymunwch â ni bob mis am newyddion Disney, ei ffilmiau, ei parciau a'i hyd. Wel, croeso nôl bawb. Croeso nôl I Grochan Disney. Sut wyt ti heddiw, April? Dwi'n iawn heddiw, diolch. A ti, David? Dwi'n iawn hefyd, diolch. Helo bawb arall. A diolch am wrando ar y podlediad fel arfer. Mae gennym ni wrandawyr rwan dros y byd. Helo un gwrandawyr yng Nghymru. Ac helo un gwrandawyr sy'n dysgu Cymraeg yn America hefyd. Shout out I Gymdeithas Gymraeg Delaware yn America. Mae'n nhw wedi bod yn dysgu efo ni ar Grochan Disney. Da ni'n gobeithio bod chi'n mwynhau'r rhaglen. Os da chi ddim wedi dechrau ein dilyn ni ar Instagram, beth sy'n eich rhwystro chi? Da ni ar Grochan Disney ar Instagram. Da ni'n postio'n aml luniau Disney yn y Gymraeg ac yn y Saesneg. Hefyd, da ni'n dal I wneud eich gair Cymraeg dyddiol chi. Felly, dewch I ymuno â ni os gwelwch yna. Da chi'n medru rhannu eich barn efo ni am y podlediad. Ac hefyd, da chi'n medru rhannu pa pynciau fasach chi'n hoffi cael ar y rhaglen. Felly, David, be da ni'n wneud heddiw? Wel, cyn I ni ddechrau'r bennod yma, rwy'n ni eisiau cael just segment bach I ddod I adnabod y Gwesteiwyr. April, roedd gen ti syniad bendigedig am y bodlediad I sgwrsio am ein hoff ffilmiau Disney. Felly, April, I ddechrau, be ydy dy hoff ffilm Disney? Disney, dim Pixar. Wel, Disney a Pixar. Wel, am Pixar, fy hoff ffilm, Tanbrisio, ydy'r Good Dinosaur. Yeah, the Good Dinosaur yn fendigedig. Mae'r Good Dinosaur yn hardd. Just mae'r golygfeydd yn hardd. Ie, dwi'n cytuno. Mae'r animeiddiad yn anhygoel, ac dwi'n hoff iawn o'r stori. Does na ddim lot o bobl sy'n hoffi The Good Dinosaur. Yn anffodus. Ac mae'n rhaid meddwl bod y stori ddim yn dda iawn, ond dwi'n anghytuno. Dwi wrth fy modd efo Spot. Ie, y cymeriad Spot. Os da chi ddim wedi gweld y ffilm, rhaid I chi wylio'r ffilm The Good Dinosaur, please, please. Da chi'n medru rhannu eich barn am y ffilm ar Instagram. Syniad da iawn. A be ydy dy hoff ffilm Disney? Lilo and Stitch wrth gwrs. A gyda'r llaw gynulleidfa, mae fy nghi bach yn hoff iawn o goffi hefyd, fel Stitch. A dwi'n meddwl bod fy nghi bach yn angel bach. Y beth bynnag, David, be amdana ti? Wel, mae fy hoff ffilm Pixar ydy Ratatouille. Dwi'n meddwl bod Remy the Rat a llygoden fawr yn cute iawn. Fy hoff moment yn y ffilm ydy pan Remy yn gwneud omled bach I linguini mewn sospan fach. Ac fy hoff ffilm Disney ydy'r Three Caballeros. Ie, wir. Ffilm tipyn bach yn Aneglur. Yn enwedig ym Rhyddhau, dwi'n meddwl. Yn enwedig ym Rhyddhau? Wel, achos mae'r Three Caballeros yn portreadu diwylliant Mecsicanaidd. A dwi'n meddwl roedd na, ar y pryd, ella fwy o ddiddordeb yn Mexico yn America. A dwi'n dallt, mae'n bosib, ie. A da ni ddim yn siŵr be ydy hanes y ffilm yn Rhyddhau. Yn y ffilm y Three Caballeros. Wel, achos does na ddim hanes o gwbl. Roedd y Three Caballeros yn ffilm sy'n cael ei ffilmio dros yr ail ryfel byd. Mae'n ffilm efo segmentiau bach, dim stori, really. A fel oedd y ti'n deud, mae'n nhw'n straeon am Mexico a De America hefyd. Ond dwi'n wir cymaradwy o'r ffilm,
Os oes gennych chi ddiddordeb yn diwylliant Mecsicanaidd neu dde America, mae'n ffilm bendigedig, yn enwedig y cerddoriaeth. Mae Disney wedi bod yn Angerddol am ddangos diwylliannau gwahanol ers talwm wrth gwrs. A dwi wrth fy modd efo Donald Duck. Fo ydy'r prif cymeriad yn y ffilm. Ie, diolch. Mae hynny yn aros yn y bennod, diolch. Oh, great. Dwi'n meddwl mae Donald Duck ydy fy hoff gymeriad Disney. Mae o'n mor ddoniol. Oh, please, gawn ni ofyn i dy dad i siarad fel Donald Duck yn y bennod yma. Siwr, wel gawn ni weld, ie. Mae fy nhad yn medru siarad yn llais Donald Duck. Gwrandewch ar y bloopers ar y diwedd y bennod heddiw. Felly, gawn ni symud ymlaen? Ein segment cyntaf ydy newyddion ffilmiau. Iawn ta, da ni isio dechrau efo dau beth gyflym, achos podlediad Disney da ni, ond mae yna ddau ddarn o newyddion ffilmiau pwysig iawn ar hyn o bryd. Cyntaf, mae yna ffilm Indiana Jones yn y sinemau. Diolch eto, perffaith. Ti wedi gorffen? Mae Walt Disney wedi cyflawni'r ffilm efo Lucasfilms. Dydy o ddim yn ffilm Disney, really, felly, ond mae'n bwysig iawn, beth bynnag, o ti'n cytuno? Wrth gwrs, bydd gen i fy chwip a fedora'n barod. Da iawn. A'r peth arall yn newyddion ffilmiau ydy'r peth efo'r Marvel Cinematic Universe. Rwan, dwi'n fan mawr o'r MCU, ond podlediad Disney da ni. Fel arfer, da ni'n sgorsio am pethau Disney. Fodd bynnag, nes ti weld yr erthygl ar y BBX am ddyn sy'n chwarae ddilyn mewn rhaglen ar Disney+. Do! Wel, dwi ddim yn fan mawr o Marvel, ond mae yna newyddion cyffrwys am Gymru, am hwnni. Mae yna actor yn Secret Invasion ar Disney+. Roedd yr actor yn gwneud research, neu ymchwil, am Butetown yn Ne Cymru i helpu efo ei gymeriad. Ac mae o'n defnyddio acen Cymraeg, tydi? Ydy, Kingsley Ben Adir ydy ei enw. Ro'n i'n chwilio ychydig ar fy ffôn. Diddorol iawn. Ie, Kingsley Ben Adir yn chwarae grafig yn Secret Invasion. Da iawn. Mae'n bosib yn y dyfodol nawn ni greu podlediad am Marvel, Star Wars, Indiana Jones ac y ti. Ond ar hyn o bryd, fel roedd April yn deud, dydy hi ddim yn fan Marvel dwi, ond mae'n well gyda ni gadw i bethau Disney ar hyn o bryd yma ar grochen Disney. Beth bynnag, roedd yr erthygl am Kingsley Ben Adir yn gyffrous iawn achos mae'n berthnasol. Felly, diolch April. Dim problem. Hefyd, y mis yma, 2 rwmor. A fel arfer, mi fasai well gynno ni ddim siarad am rwmors. Ond, os gaeth y rwmors ei reportio gan erthyglau proper, mae'n werth rhannu'r stori efo chi. Ac hefyd, efo un rwmor, dwi'n gyffrous iawn a gobeithio mae'n gywir. Wyt ti eisiau dechrau efo'r rwmor cyntaf, felly? Oes, mae'n bosib mae hwyrach ym mis Gorffennaf neu Awst, fydd na rhag hysbyseb teaser am y Snow White sy'n ffilmio'n fyw. Mi geith y ffilm ei Rhyddhau, release, yn 2024. Dwi ddim yn gwybod llawer am y ffilm. Dwi wedi bod yn hoffi'r ffilm remakes, neu'r ffilmiau ail-wneud. Ydw ti ddim yn hoff iawn o'r ffilmio'n fyw, nac oes? Na, gydw, mae hynny'n deg. Mae'n hwn iawn. Dwi wedi hoffi pob un o'r ffilmiau newydd. Dwi'n gyffrous am rhag hysbyseb teaser posib y mis yma. Ie, sgen i ddim syniad o gwbl sut fydden nhw'n castio'r 7 corach neu y 7 Dwarfs. Mae Disney bob amser yn trio castio ei ffilmiau'n hwn dda. Gawn ni weld wrth gwrs.
Dwi'n gyffrous achos mae Rachel Zegler oedd yn chwarae Maria yn y West Side Story newydd gan Steven Spielberg, yn chwarae Snow White, ac mae Gal Gadot yn chwarae'r Evil Queen yn y ffilm hefyd. Felly dwi'n edrych ymlaen at y ffilm. Dwy actores fendigedig. Pan geith y bennod yma ei chyhoeddi, ella bydd y rheg hysbyseb wedi cael ei ryddhau. Felly, os da chi'n gwrando arna ni rwan, edrychwch allan am y rheg hysbyseb newydd. Ac ro'n i'n darllen dwy erthygl am rwmer arall, rwmer diddorol iawn. Mae'n bosib fydd Johnny Depp yn dychwelyd mewn un neu ddwy ffilm Pirates of the Caribbean yn y dyfodol. Dwi wedi erioed gweld unrhyw ffilm Pirates ers trydydd ffilm. O, dim o gwbl. Dim y pedwerydd na'r pumed. Na, dim o gwbl. Ond dwi'n caru'r ffilmiau eraill. Person agos at Johnny Depp oedd yn siarad yn yr erthygl, felly mae'n ddiddorol iawn. Dim byd concret, ond cyffrous. Mi fydd Pirates of the Caribbean yn un o'r ffilmiau sy'n cael ei ryddhau dros yr haf mewn sinemau yn America, a rhai ym Rhyddhau hefyd. Edrychwch ar-lein am eich sinema lleol. Am Ganfed Disney, mae yna sawl ffilm fel Pirates sy'n cael ei hail ryddhau fel Snow White, Bambi, be arall? Ti'n cofio Frozen? Actually? Y ffilmiau poblogaidd, really, dros yr haf. Ac mae ddigwyddiadau cyffrous os da chi'n medru mynd i Llundain neu byw yn Llundain i dathlu Disney 100, Ganfed Disney. Dwi'n gwybod bod na lot o ddangosiadau hefyd, ond wyt ti'n gwybod rhywbeth amdanyn nhw? Ydw. Dros 2023, mae yna arddangosfeydd. Mae'n nhw'n rhoi lectures ar hanes Disney Studios, mae'n nhw'n cyhoeddi lectures ar gelf animeiddio, ac mae'n nhw'n dangos llawer o ffilmiau Disney am Canfed hefyd. Rhai ffilmiau poblogaidd fel Frozen a Tangled, The Lion King, Beauty and the Beast, rhai ffilmiau clasurol fel Snow White a Bambi. Mae'n nhw'n dangos hefyd ffilmiau clasurol sy'n ffilmio yn fyw, fel 20,000 Leagues Under the Sea, Mary Poppins, rhai o fy hoff ffilmiau Disney. Ffilmiau teulu enwog o'r 60au fel The Love Bug. Oh, Herbie! Yeah. A'r Parent Trap gwreiddiol, hefyd i ddathlu creu Touchstone Pictures yn yr 80au. Mae'n nhw'n dangos ei ffilmiau am oedolion fel Three Men and a Baby, a Who Framed Roger Rabbit, ffilmiau syndod yn wir. Rhaid i chi fynd i'r wefan BFI os da chi'n medru teithio i Llundain. Da ni'n cymeradwyo gweld un neu dau ffilm ac un neu ddwy arddangosfa tra da chi yno. So ni'n dwlu ar weld y Good Dinosaur ar sgrin proper. Yeah. Achos yn y minority dwi'n gwybod, hoffwn ni'n medru gweld y ffilm yn y cinema yn Llundain. Doedd y ffilm ddim yn cael ei adnabyddiaeth. Dwi'n cytuno, ond yn ffodus dydyn nhw ddim yn dangos The Good Dinosaur yn Llundain. Mae'n nhw'n cyhoeddi ffilmiau Pixar arall fel Toy Story, Toy Story 2, Wall-E, Monsters Inc., dim llawer arall. Ond da ni angen mwy o Good Dinosaur yn ein bywydau. Siarad am hynny, rhaid i ni symud ymlaen i'n segment nesa. Newyddion a parciau. Felly, dwi'n siŵr wyt ti'n gobeithio bod nhw'n cynnwys y Good Dinosaur yn y sioe Llwyfan newydd yn Disneyland Paris. Wyt ti'n gwybod am y sioe newydd yn Disneyland Paris? Ydw, mae'n newyddion mawr. Together ydy'r enw, a Pixar Musical Adventure. Tra dwi ar y pwnc, gobeithio fydd na reference neu cyfeiriad at The Good Dinosaur yn y sioe. Dwi ddim wedi gweld os ydy Good Dinosaur yn cael ei gynnwys, ond mae'n bosib. Ydy. Dwi wedi gweld a darllen just tipyn bach am y sioe. Ga i ddeud am plot y stori? Wrth gwrs.
Felly, mae'r sioe yn immersif ac mae yna bypedau, cerddoriaeth ac yn y blaen. Mae'r stori'n dilyn un plentyn, Charlie, ac mae Charlie yn breuddwydio am fod mewn gala ysgol. Mae Charlie wedi colli'r cerddoriaeth ddalen. Dyna sheet music. Yeah. Felly, mae ffrindiau Charlie, fel Woody, Buzz, Bo Peep ac yn y blaen, mynd ar mission i helpu ffindio'r cerddoriaeth ddalen. Mae'r cynulleidfa'n cyfarfod cymeriadau dros ffilmiau Pixar trwy'r sioe. Felly, gobeithio bydd na nod i'r Good Dinosaur. Dwi'n darllen am a gweld cymeriadau o Monsters Inc. a Finding Nemo, Toy Story, wrth gwrs hefyd. Dwi'n gobeithio bod na gyferiad neu dau at y Good Dinosaur yn y sioe achos does dim cymaint o ffilmiau Pixar a ffilmiau Disney. Felly mae'n haws cynnwys pob ffilm Pixar yn y sioe na phob ffilm Disney. Ond roedd Good Dinosaur ddim yn boblogaidd, felly dwi'n dallt os dydi o ddim yn cael ei gynnwys. Ond mi fasai'n mor doniol gweld spot o'r Good Dinosaur cyfarfod Dante o Coco neu rhywbeth fel na. Ie, mae Coco yn y sioe hefyd. Ie, yn union. Iawn ta. Sialens i'r cynulleidfa. Os gynnwch chi ddim syniad o gwbl am be da ni'n siarad am Good Dinosaur, ewch a gwyliwch chi. Rwan! Sialens arall, os da chi'n medru gweld y sioe Pixar newydd yn studios yn Disneyland Paris, dilynwch ni ar Instagram a Facebook a didwch wrtha ni be da chi'n meddwl o'r sioe newydd, ac ar ba cyferiadau wnaethach chi sylwi. Oes na unrhyw cyferiadau at Good Dinosaur? Rhannwch fo efo ni ar Instagram os gwelwch yna. Iawn, ein segment nesaf ydy ffilmiau Disney. Mae Disney wedi rhyddhau sawl ffilmiau byr ar Disney Plus am y Canfed. Ffilmiau byr clasurol fel Silly Symphonies ac ffilmiau byr efo Mickey Mouse and Friends wrth gwrs. Ac April, oedd ti'n gwylio un neu ddwy ffilm Disney? Mi nes i wylio un ffilm byr o'r enw Bath Day, ond roedd cartwniau'n harsh iawn ers talwm. Mi ges i drafferth i'w wylio. Mi gaeth y gath yn y ffilm Bath Day amser ofnadwy efo ei bath. Ond peth diddorol, y prif cymeriad yn y ffilm oedd Figaro o Pinocchio. Roedd Bath Day ffilm byr ar ôl Pinocchio efo cymeriadau gwahanol i Pinocchio. Felly, ein ffaith y bennod yma ydy pwy oedd yn berchen Figaro ar ôl Geppetto yn y ffilm Pinocchio? Wel, dwi'n gwybod, ond ydy ein cynulleidfa yn gwybod? Yn y ffilm Bath Day, oedd Minnie Mouse yn berchen Figaro. Ac oedd hi'n berchen Figaro am sawl ffilm byr dros y 40au ar ôl y ffilm Pinocchio. Wel, diolch April, dyna fo am mis Gorffennaf. Ie, dyna fo. Wyt ti isio deud un rhywbeth cyn i ni orffen? Nag oes. Mi nes i fwynhau'r bennod yma. Diolch am dy help fel arfer. Croeso! A diolch i bawb am wrando. Wela eich chi mis nesaf, pawb. Hwyl! Mae'r bennod hon o Ganfed Disney wedi ei chyflwyno a'i golygu gan David Herzog. Hawlfraint Ganfed Disney 2023. Ac eithrio eiddo Disney sy'n perthyn i'r Disney Corporation. Diolch i Gwawr Dafydd, ein tiwtor ar ein taith. Wela i chi yn fuan. Ac rwan y bloopers. Siarad!